batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Ar Arkanor tamam mozlum maa boinain ókkol, onora báiyain ókkol beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Allattú hár thaimor mazé dua goróm. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 8 tarík, 12 mac, 2024. Toi kessú Arkanor hóbor loiyóre de asé, ar kessú onora deikkó de Arkan Rohingya Salvation Armyr video loiyóre de asé, onorar muúntu házir óiyum. Toi foila sátor mazé zibá niki aijja añárar Arkan Rohingya Salvation Army asé, Rohingya koumor holizar tukura, Rohingya koumolla defense gorédde zibá niki Rohingyar army ARSA asé, ibár torfóttu uggúa video tuille part 1. Videor foila part, dusára part incállah joldi aibó bóli hoiyóre ítara de asé Twitteror mazé leikké. Te aró leikké de hoóde, joldi hoóde aró e ziín niki video añára deikki, híinore de asé Englishor mazé duniyai buzí faribálla bóli endilla goríyore tortib gorí banaiyóre tuli aníbo bóli hoiyóre hoiyé. Te ar de asé videor uottú ekkán ítara leká leikké. Yiánor mazé foila sátor mazé 500 word leikké mor báiyain. Toi 500 word óilde uggúar loi uggúa connection goijjá. Buzíto sailé video ibár maáni ARSA e ki goríbo de yiánor maáni 500 word ottu onora buzí faribá. Continuously, lagatar. Targeting, target gorát táibo de, target no, targeting. Te endilla aró hit odds, luwaiya zaga ókkol, añárar hotár mazé eriya. Toi ar de asé different, dhoilla bodhoilla zaga ókkol eriya. Te ar de asé similarly, endilla gorí ebar añárar Rohingya báiyain ókkol Rohingya zubanor mazé zeddúr buzái fari, eddúr buzáibolla kucíc goijjúm. Hóde Arkan Rohingya Salvation Army video ibár uottú lekédde, añára ARSA ókkole hóde lagatar endilla video ibár dhoilla, zeilla gorí video ibár mazé mukabela goijjí, endilla gorí hóde Arkanor dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé luwaiya Mog bagi terrorist group zibá niki e asé, ítarar luwaiya zaga ókkolor mazé, zaga ókkolore hóde lagatar hóde ki goijjúm, target gorí zaiyúm. En hoiyóre leikké diya. Te aró lekédde, hóde video ibá part 1or mazé goijjí de eçé 25 zonor uore de asé Mog bagi mara háiye, 40 zonor uore de asé gáil óiye. Sansura fara bóli hoó, ziyán Busidongor mazé fara asé, yíanor mazé eriya. Toi part 2 incállah muúntu nili aibó. Toi macállah, foila bar video ibá fura duniyai ziyán niki ekkán sóbut tuwar, sóbut faibó, duniyailla faida óiye. Rohingya koumore keén gorédde, ARSA hóde ibáye Mog bagire kiyólla maredde yían yad asé, buzí faribó. Ar Mog bagiye keén keén zulum gorédde ín de asé, Mog bagir zimmadar ókkole nizor zubanottú hoiyé de onora Mogor zubanor mazé onora fúinno. Te etolla ziín niki Rohingya koumor bútore tákiyóre Rohingya musolmane hoóde hotáre biccác nogoróde báiyain ókkol asó, elzam lago, Mog bagiye ziyán niki hóbor leké yían loiyóre koumor bazaror mazé duñrai ARSAre attack goróde asó, tuáñrattú foila nomboror mazé matár uore demak ziín asé, iín demak no, thaiyonor roc. Etolla buzí nofaró, ar buzíbolla musolmanor hotá kucíco nogoró. Moge hoóde yíanoré buzáiyore koumoré buzdo. Toi yá buzíso, yar age galoré siri nak sibi dóri ki hoóila? Hoóde ARSAye pablik dóri loigiyé de Busidongor folana farar mazé 5 taríkot zibá mukabela goijjé, íbat hoóde pablik dóri loigiyé de zeilla Mog bagi leikké endilla mutabek koumoré buzái dila. Aró elzam ókkol lagaila. Yá video saiyóre cúndor gorí buzíso. Ar kessú de asé obuz báiyain de hoóila de uá, ARSA ude beggúlla mili fañs só zon iín niki yián hoóila de, aziyar videor mazé eéñte hodún anik dahá zadde. Yián cúndor gorí soóna. Te ar zibá niki videor mazé deháiye de gáñthi dekóra, iín óilde Mog bagir addar cíñor. Ítarattú cíyon nái né, Mog bagi deikké ekké táke. Kintu hodin mein mein ítarar dase adda asé. Ziín ítarattú dase húbiya jiníc, luwaiya jiníc, dhoóñr dhoóñr jiníc ókkol, éndilla dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol, éndilla táke de hodin zaga asé. Éinoré foóila sáñdot tuwai tuwaiyóre ARSA ye maribó hoódde, zeilla 5 tarikor din maijjé. Mog bagir hoillar bútore góli. Mog farar hoillar bútore góli fara yían. Maijjé diya, buijjó né? Te amottá báfi só, ítarattú zodi pawar, ítarattú fous hom óile iín farer keéngorí? Somoror mazé, hár thaimor mazé onora Arkán Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Toi aziya dase hóborot dhoilla bodhoilla lekér, báiyainde dhoilla bodhoilla buzái der. Muiyó dase entezarot accílam. Sóiyi hóbor nofair. Ziyán Mondu Nakaga gañ asé, yíanor mazé dase foóila sáñtor mazé kissú kissú báiyainde dhoilla bodhoilla buzái der de, daházar lofálai yían hoi buzái der. Ar kissú dase aññí onorar muúntu tulí dóijjom. Mog bagi zibá Tueme Naing asé, ítar cánalor mazé tuillé lofálai buli hoi. Endilla Kainsuka zibá niki asé, ítar cánalot tuillé lofálai buli hoi. Baade dase militeri ókkole hoódde Mondu Nakaga gañ hoódde yían lon, ere ekala faní bát noó, cóoc noó, etó asán noó. Endilla hoi lekér. Ebar biccác hargán goríba, fáisala onora gorí soó sai. Baade yó dase aññí zeddúr nobuzí de bútore, tarfore yó añár busór mazé ziyán aiccé yían onorar muúntu buzái dibálla kucíc goijjóm. Toi ziyán niki Nakaga gañ asé, onora dekór, Mog bagi ziín niki dhakku ókkol, samca ókkol, ítara cenel ókkol banai banai raikké de, iínor mazé dhoilla bodhoilla furan vidiyo nosár, nuwa yó nosár, kessú nosár, tulí di félaidde. Nakaga gañ loiyé buli hoiyóre. Éçe uggúa sóiyi mikká vidiyo daházar. Zibá niki onora uggúa vidiyo dekóra, intarviu luwabar baade rumor bútore boijjá beggún dóijje buli hoiyóre, kobza goijjé buli hoi Nakaga gañr fous ókkol zibá vidiyo dahára. Toi ibá sóiyi mikká lager, kiyólla Arkanor fúna loiyóre eriya, Arkanor egana guccír hóbor loi fúna loi mutabek buzá zar sóiyi de yían. Toi vidiyo ibát asé, ítara endilla gorí faribálla buli militariye, ar ziín niki Rohingyar militari ókkol accíl, ítara yé dase sairó háttú gíri, ibát asé zuún Mog koum ókkol Nakaga gañr bútore accíl, Nekara Songor mazé Mog zati koum, Mog zat zibá accíl, ibáre dase ítara cúndor gorí rumor bútore bañdí, baade dase ítara zuún Borma koumor de Rohingyar militari asé, ítara sairó háttú cúndor gorí pozícon loi boóriye. Baade baáre ziyán niki geit asé, yíano kúli diyé. Mog bagi foóila sáñtor mazé 8 zon no 8 zon goillé, doroza kúla deikké mottor. Sáñt de eçé militari nái. Baade ítara aró kol giya goijjé, telifón maijjé, abar sairó háttú accíl, iíno beggún goillé gái. Toi góli mottor ítara ki goijjé, eçé góille mottor sáñt de ki ódode militari dheres findá, ódode Mog koum ókkol deikké, ó toratori vidiyo banai félaiyé. Vidiyo banaibár fúañti fúañti ítara toi vidiyo banaiyóre cíyar gorí félaiyé. Ebar ítara dase Arkanor hóbor mutabek faa zadde, uggúa yó neeli aái no fare. Militari ibá dase zeilla bagóre mora lac diyóre, januaror sára diyóre dase sairó háttú boiyóre, tacát boiyóre mare, endilla gorí maijjé hoódde. Mog bagi zuún Nakaga gañr mazé góllil, ítara zet pelin loi óite, nebittú óite, dhoóñr dhoóñr háñtiyar loi sairó háttú boi táikke, zut gorí mari, uggúa dó neeli aái no fare hoódde. Siríf vidiyo uwá yar age neeli aái faijjé de. Zibá ítara sára dil de hodún Mog koumore, ítaralla buwa, ítara buwa goráiye dille, góliyoré dase ítara ín dekíle BGB mazé fori zaibói, ebar sairó háttú maribálla goijjíle. E vidiyo onora dase Mog koum ókkole niyalai de, Mogor cenel ókkole, kintu Mog bagi zibá official cenel asé, Tueme Naingor ibá to no tule. Ar dase Kainsuka cenelor mazé no tule. Te etolla hoito saidde loi no fare, kintu loille góllil, góliyoré ar neeli aái no fare. Te ebar yían eddurottú, ebar ítara statement ekkán leikké, hone Mog bagiye. Statement or mazé lekédde, hóde Nemrai ziyán niki Arkanor Nemrai asé, fanir laine zibá niki rasta asé, añçar laine fanir laine zibá asé, ibáre dase 8 tarík dinor 3 baze bon gorí diya giyé. Kiyólla hóde, Mondu Nakaka ziyán niki Arkan rene Mondu Nakaka ahéri ziyán niki gáñthi accíl, militari ókkolor, Nekra Song ókkolor, 5 nombor gáñthi yían, yíanor mazé lekédde statement ot hóde 2024 or din Disemboror 8 tarík 9 baze 30 minitor mazé beinna loi féla giyé mukammal bábe. Yián lekí baade abar hoódde zóu zó. Kintu baade, kintu óiliyo le diyé de tolla wa. Toi yíanottú hondilla buzá forer ebar, loi no fare de yían buzá forer, loi no fare endilla mikká buzá foribó wa. Kiyólla? Aró hode hode ítara loi baadiyó kintu military ókkol endilla ítarar dase miyaiya hode ítarar fúañti sáñti ókkol, musolmanor mani hóraf bagi party ókkol, nam dóri dóri hoór wa, ARA, RSO, ARSA, baade endilla hode military yar age training lile musolmanor hode bagi party ókkol, ya musolman hóraf party ókkol ítara military indase beggún hode daiyere niyeli giyé de tolla buli ítarare hode añára tuwai tuwaiyere cáñlan gorar mazé así. Te ebar zodi loi félai dóito gile, kintu loi félai baadiyó kintu no lekíto. Yián buzí fara foribó. Te ar dase yíanottúno buzí faribá, ar dase Mog Bagir zibá original channel asé, ibár mazé honó video, honó photo yar age zendilla loiyóre mare, endilla aijó mariyóre tuli di no fare. Yíanor mazé raitor 11 baze, Borma time, military lekí aiyé de, hode na kaka nga fon akela, are akela no, illa asanor sáte loi fare de, gáñthi no. Endilla asan no thaijjo, en hoiyóre lekí di aiyér. Te ebar buzí so onora. Asé mor Rohingya báiyain ókkol, onorare hás gorí social media t asé de báiyain ókkolore request. Mor clip ziínolla hoiyí, iínor mazé onora fúañti diyóre share goríba de. Añár clip ore oinno ekkán hóboror mazé, oinno hodin military ye maijjé de endilla photor mazé diyóre onora endilla goloti ham no goijjó. Añí hóbor clip ziín lamaiyí hoiyí asé, iín de asé, hon hóborolla hoiyí de, hóbor iín mutabek iín loiyóre duñraiba de. Onora zeilla niki goloti ókkol goródde social media t dahá zar. Oinno photo hodin añárar Rohingya no barade iín hodin diyóre de asé clip diyóre onora video banor, ar de asé photo banor, endilla no goijjó. Ze hóborolla ze clip lamaiyí, e clip di ziín mone hoó iín bano. Yián óilde mor aros, kiyólla golot no fán. Te ar zodi hóboror mazé goloti óile onora maf gorí diba. Ar hotár mazé zodi onora duk faile maf gorí diba deri. Toi buzíballa kucíc goró mor báiyain, Mondu na kaka nga hode yián loi félaile, mani military r uottú ziyán niki elzam asé, yián uçí zaiboi, endilla mikká buzonor mazé aiyér. Buzí faron né? Na kaka nga zodi eri di giloi, aijó to loi no fare. Eri di zodi giyé dóiti gile, zedin elzam ókkol ICC ye, ICJ ye, zin professional measure diye lagaiyé sairgán, iín de asé beggín military r uottú uçí zaiboi, endilla mikká buzonot aiyér. Kiyólla ICJ hode íbattú ziyán niki sairgán aiccá dil military r uore, óila sátor mazé Rohingya koum hode íbare ze honóggua koume, ze honóggua bagi ók, military ók, mari no faribó, yíanottú military ottú basa foribó, en hoiló. Te e zagar mazé zodi beci asé de Rohingya zaga óile Mondu Busidong, ínore zodi military ye mukammal bábe eri diye de óite gile, na kaka nga eri di giyé de óite gile, yíanor mazé elzam har uore aibó, Mog bagir uore aái zaibó, endilla mikká buzonot aiyér. Kiyá, military hoibó de ettór mazé añára Arkanore raái no fari, zaga ba zaga beggín añárattú mariyóre zibá dhahañt asé, Rohingya koumor óite, military r óite, hókumotor óite maredde óile Mog bagi hode íba. Toi etolla ítaralla añára no fariyóre, añárattú eri diya zagói foijjé, yíanolla añára Rohingyare basai no fari. Yían ekkán rasta muúmikká military lla dahá zar. Endilla hoibó fán lager. Te ettór mazé añárar halot hondilla óibo. Ar yíano buzí faror, military zodi eri diya giyé de gile, yían hoiyóre eri diya aiccé fán óibo. Ó Rohingya ókkol, tuáñra añáralla bisar diyó. Ya tuáñrare tuáñra basó, tuáñrar hók tuáñra lo. Endilla diyóre, endilla planning báfiyóre, goríyóre eri di zaibói de, endilla mikká buzonot aiyé, kintu tohón ar aijó loi no fare ya. Te etolla Arkanor mazé añára duwá koum así, Mog koum edde Rohingya koum. Te Mog koume Rohingya koum hode íbare bilkul no sar, hár thaimor mazé maredde óile Mog koume. 1942 óite dóriyóre bore borai no farer, military re hátot loiyóre mare. Endilla gorí gorí añárare zulum gorí ei foijjonto aiyér diya. Ya hás gorí 2016 óite, 2012 óite zedin zulum goijjé beggín sobudor sáte Mog koume goijjé diya. Toi kes uiththé de har uore, zibá hókumot accíl Bormar Min Aung Hlaing ítar uore uri giyé. Kiyá, ítar dec de etolla buli. Ya zodi ítar dec Arkanore zodi Mogore di félaidde óite gile kes har uore uribo. Toi etolla kes hoóñikka zaibou, añára ki goijjúm, añárár hók toó Moge bilkúl nodibóu, nodibóu, nodibálla báfa sinta uddú nogorér. Thaim faile mottor añárár koumoré zeçé façe maredde. Héndilla aró kúcir hóbor, macállah, añárár Ruáingar héndilla Mog bagir boum accíl, héndilla uddúa dase kessú fuain niyeliyóre dáiyoré dase Bangladecór mazé aigiyói de yían hóbor faigiyé. Toi bicí kúci laiggé, alhamdulillah. Yálla ítara hár zagar mazé fúner. Ruáinga koumor ducmon, Mog koumor fúañti sáñt dibou de uún, Mog koumor fúañti añáráre maittá aibóu de uún, iínoré musúlmanor hoborostánor mazé gañra nozaibóu. Héndilla hoiyóre Arkán Ruáinga Salvation Armyr zimmadar elan goijjé de onorá fúinno. Te baade óite becá becí fuain ókkol Mog bagittú niyeli Bangladecór mazé aizar goi de héndilla lok faigiyé. Toi macállah, héndilla aró ziín niki asé Ruáingar fuain ókkol Mog bagit bolazuri golaiyé, onorá yó kucíc goríba hár thaimor mazé. Thaim faile mottor niyeliyóre dáiyoré dase nizor foran loiya Bangladec aizogói, yátoba añárár zibá niki Ruáinga koumor army asé, Arkán Ruáinga Salvation Army, ibár mazé onorá join óizogói. Kiyólla duniyai yíanor mazé honikka táiyo nofaribá, koumor duaiyó nofaibá, ar dase morile hon obosta óibo de yían onorá hoi faró. Héndilla dase yar age zibá niki uggúa RSOr áit sairgúa báiyottú Zailladiyar mazé fañs só bái gáil óiyore Bangladecór mazé aái dabai ocút gorédde onorá deikkó. Ar dase áit sair zonottú fañs zon ziyata accíl, gáil óiyore argún beggún mori giyé de yían onorá fúinno. Toi yíanor hóbor ekkán dase gella hailla sóiyi detailor sáte faigiyé. Ítarar maa bafe hoiyé de eriya, zuún duniyaittú fúrai giyé goi, ítarar maa bafe hoiyé de riport onorár muúntu zanai didde. Aññí honó riportar no, hóbor gua no, ziyán sóiyi hóbor fai, yían onorár muúntu zanibólla buli zanai didde. Toi ítarar maa bafe hoiyé de ki, hóde áit sair zon zibá niki Laldiyar mazé, Zailladiyar mazé accíl, hóde yar age ítara hóde añárár loi hotá hoitó de, video call mari imottu, maa bafe hoiyé de hotá. Lok faiyí maa bafe nizor zubanottú riport diyé de. Hóde añárár fuainde video call mare de ottór mazé dhákottú Mog bagi táke, elan di diyóre hóde añáráre dahá, dehá. Hóde saáya añára RSO loi óde Mog bagi loi fúinla gom de saáya. Eén hoi hoi daháito de video call mari, héndilla maa bafe duniyaittú fuain ún giyé goi diya matá fool ói giyé goi. Kemor mazé zaga bozagar mazé ki goillám, ettór ham keén goillám. Kualor suar, meçir suar marer. Te ítara nizor zubane hoiyé de hotá onoráre share gorór modde. Ebar báfi soóna mor báiyain. Añára toó ettefak óir, ettefak óiyore goríyum de ki yían náki onorá nozano de, náki ziyán niki zate bidda asé yían dase onorá félai nofaródde. Moge añárár loi keéngorí ducmoni gorér. Añára báiye báiye ettefak ói buli hoiyóre baade dase óde óde Mog loiyóre fun giya gi di Mog loiyóre ettefak gorí tákor, óde óde Laldiyar mazé maijjé diyó Moge tuáñráre. Ebar mor báiyain, Ruáinga koumor fuaindúnoré endilla gorí keén Ruáingar dhuáñ tuáñra fúrai felór? Ó mor báiyain, ziíne duniyair utor dóin fuk kosím hoóikka de íin nosiné, ítarar fúañti kiyólla tuáñra endilla gorí sáat diyóre morór, behazor mora. Zeén niki onorá hár uggúa báiyainde zano, Dil Muhammod bidiyór mazé kemot hoiyé de onorá deikkó né, aññí toó deikkí. Hoitó nofarí. Hóde sína argán agottú lagai diyum. Kessú agottú lagai diyum buli hoi koumor fuaindóre jozba tulí, tuáñrár fúañti ed join gorái, kessú Mog bagir fúañti dór, kessú militerir fúañti dór, eén kiyólla gorór mor bái? Arkan háli ói giyói de no né, Arkanor maa boinainde ek hottó bát góror mazé háibolla, eccá sul góror mazé zoma nái de no né, Mondu ódde Busidongor mazé. E thaimor mazé uddá tuáñra eén kiyólla gorór? Ar tuáñrár báiyain no zun Arkan Rohingya Salvation Army, ítara hondilla planning loi, hondilla hondilla gorí mukabela ókkol gorí, hondilla military loi kélai, Mog loi kélai, hondilla hondilla gorí kélaiyóre azi eddúr kamiyabir mazé aiccé de, ín tuáñra sóge no dekó néki? Toi endilla gorí 1982 óitu dóriyoré tuáñra de asé fathi cúru goijjó de Bangladecór mazé, koumoré dúka di di 2024 foijjonto aijjó diya no ódde néki mor báiyain? Ettefak gorí no óibo to, koumolla faida gora foribó to. Zeilla koumor juan ókkol loiyóre tuáñra faida goríyum buli hoi, Rohingya koumor hók loiyum buli hoi, koumoré de asé video gorí, jozba di, koumor fuain tuáñrar fúañti córik gorai, tuáñrar armir mazé golai, tuáñra koumor fuaindóre de asé illa bena hosúr ikká uikká de asé besi besi ki gorór? Aijjó ken Mog loiyóre fit lagai di di, video call mari maa baforé dahór. Ín goródde ki mor báiyain? Arkanor zobin háli no né? Yá နကစ 5 dhor dhor addo no né? Thaim ibár mazé tuáñra iín ki gorór? Mog bagi ibá añáráttu fúra foribó de no né, añárar hók lagedde óite gile, beggúnottú to laibo, añárar zobin lagedde óite gile, añárar Islam ziyán niki Arkanor zobinottú miti giyói, yiánoré wafes zinda gorá foredde óite gile, añáráttu Mog bagi zibá asé, ibáre gúitta zeilla niki ARSA ye tuwai tuwai Mog bagir gúitta ziín gáñthi ókkol asé ager, iín mari mari fúradde no né, ílla gorí tuáñrattú no gorá no foribó né, tuáñra e Ruáingar juan ókkol no né, tuáñra aziya zimmadar ókkole iín gorónor duara añárar juan juan fuain ókkol de asé, obuz báiyain ókkol hálak ói zargói de no né. Toi uggwá óilde ARNA News, Arakan Rohingya Nation News buli hoiyóre, ar uggwá de asé ARSA Military Account buli hoiyóre ibá. Héndilla aró beca beci channelor mazé hóbor ekkán hóbor uiththé. Toi hóbor de asé leikké de óilde aziya 9 tarík Disembor 2024 or din. Toi hóbor óiye de 7 taríkor, gelle 2 din agor eriya. Toi hóboror gonzing óilde Arkanor ziyán niki Busidongor cóor asé, yíanot de asé zibá Ruáingar azadilla larái gorédde ARSA buli hoiyóre jomat asé, party. Ibá loiyóre de asé Mog bagi zibá terrorist group AA asé, ibá loiyóre de asé beca beci zobordos mukabela óiye. Te ebar hóbor lekédde 7 tarík, hóbor óiye de 7 taríkor. 7 taríkor din beinna 11 baze larái cúru óiye Mog bagi loi ARSA loiyóre. Toi larái de asé hótom óiye de 12 baze 30 minitor mazé. Te ebar laráir mazé ARSA ye de asé beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre de asé mukabela goijjé, héndilla uitará ye goijjé. Lastor mazé rizalt niyéille de hoilla hoitó gile Mog bagir fous 11 zonor uore de asé mori giyé goi, jahannamot foóñiccói. Ar de asé 25 zonor uore de asé endilla gáil óiye de mootor fotót. Endilla goríyore de asé baiththá gorí Twitteror mazé leikké. Ebar zibá ARN, zibá niki news channel asé, ibár mazé bicí lamba gorí leikké, onora ziín fori zano de báiyain asó, onora fori saiba. Ibár mazé yó lekédde hóde Disemboror 7 taríkor din beinna 11 baze hóde larái cúru óiye. Busidongor ziyán niki cóor, Arkanor Busidongor toónor hóde ziyán niki Nakkaindong asé, hóde Nakkaindongor de asé hañsá hañsá ziyán Meiyu Tong asé, íbar de asé doóin daháttu faáror mazé, yían mazé mukabela óiye de. Kiyólla mukabela óiye de? Hóde Mog bagi hóde íbar bol hóde zulum ottisari beca beci bari zargói de, etolla buli hóde tuaiyóre de asé ítarar loi mukabela goijjé de. En hoiyóre de asé leikké. Te aró lekédde, hóde Mondhó de Busidongor mazé Mog bagi hóde íbaré sáf gora zaibou, en hoiyóre de asé ARSAr torfóttu elan goijjé. Mondhó de Busidongor mazé cúndor gorí fúniyo, ARSA ye Mog bagiré zaga zaga tuaiyóre sáf gora zaibou. Aró endilla elan gorédde, hóde zedún Arkanor mazé zeto dóilla koum ókkol asó onora, Mog bagi hóde íbaré honó modot ókkol, honó ekkán modot tuáñra nogoríba, bilkúl. Ítararé hóde zaga ba zagar mazé añára tuai tuaiyóre hóde ki gorí félaiyum, sáf gorí félaiyum, en hoiyóre de asé bicí lamba gorí leikké, ziín fori zano de báiyain asó, onora de asé thaim loiyóre koumoré buzái diyaiba, onora yó fori saiba de diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar de asé ziyán niki Mondhó နကစ 5 hoiyóre báiyain de beca beci ferecani gorór, tension gorór. Iín loiyóre mor báiyain honó tension nogoijjó. Asé mor báiyain dusára nomboror kilip óilde ziyán niki galla hailla Mog bagir torfóttu statement ekkán niyalaiyé, နကစ 5re lofélaiyé buli hoiyóre onora fottí uggwá báiyain de fúinno. Éçe leikké de main hotá óilde, hóde military de asé gáñthi eri di giyói de éçe, ítarar fúañti hóde ARSA, RSO, ARA, ar de asé Ruáingga ókkol hátiyar dóijje de, Musolman ókkol military training diyóre military fúañti press suicide or mazé goillé de éilla military ókkol ó. Ar de asé Bormar military fúañti niyeliyóre dáiye goi de, yiánolla buli añára rasta gañça beggín bon gorí di, fanir lain, añçar lain bon gorí diyóre de asé, ítararé tuai tuaiyóre cáñllang gorar mazé así tuair. En hoiyóre statement or mazé leikké de, yiánor motolob ki hoiyóre no mor báiyain? Ziín Arkanor mazé asó de Ruáingga juan ókkol, murubbi ókkol, burá manúic ókkol, yián de asé onorálla becikkán de asé hótora statement boinné. Kiyólla? Onorá ze honómikká zodde óti gile ya mane gella hailla óite aijja mane muúntu eriya zetodin asó, Etodin fan dase onoráre ziyót faiyóm mazé mari faribólla buli yían duniyar muúntu dase elan nama niyala diyé fán. Onorá cúndor gorí buzíso. Aññí tó buzái nozaní, baawujud yó dase añára Ruáingga juan ókkolóre zeddúr zani eddúr dase buzáiyore onoráre hoóidde. Ziyán gella háilla arekbar hoóidde, RSO, ARSA, ARA niyeli giyé goi, ítarar fúañti, militeri fúañti gáñthi eri di, en hoiyóre ziyán niki niyelle añára zaga zaga dase rasta bon gorí, cáñllang gorír Mog bagi en hoi elan goijjé statement or mazé. Yíanor motolob óilde Ruáingga koumolla dase statement niyalaiyóre Ruáingga koumoré maribólla, duniyaye dóri nofaribólla, honíkka dase súalo gorí nofaribólla, yían ekkán rasta kúille dé nuwa báfe. Honó RSO, honó ARSA, honó ARA militerir fúañti nái. Duniyaye zane, añárayo zani. E zagar mazé yían lekónor Mog bagir mein motolob óiye dé ki, Ruáingga koumoré ziyót faiyóm mazé rasta rasta bicá bicá mari bídiyo goillé dé duniyaye dóri nofare fán, duniyaye hoói nofare fán, súal gorí nofare fán. Iín añára un maridde hongó dé ettór mazé. Ruáingga koumoré ziyót faiyót Arkanot asé zé unoré maribó. Honíkka fusár lóri hoibó dé ki, iín dase RSO, ARSA, ARA r gurúf ar dase militerir pesu saib mazé goillé dé musolman ókkol, iínoré dase añára lok faiyí dé mari félaidde. En hoiyóre dase juab di faribólla statement yían dase gella háilla 8 taríkor din niyala diyé dé. Honó nakaka añáre honó loi faijjé diyó no. Ar dase, ki nam hoóde, ítara rasta bon gorí faribó dé yíano no. Arkan honó ítarar hátot aigiyé dé yíano no. Statement siríf niyalonor moksód óiye dé Mog bagir yíana. Ruáinggare ziyót faiyót mari fare fán. Maille mottor honó dipartmente, honó dase gurúfe, honó duniyar dase human right e zodi súal goijjé dé ói tákile tuáñra Ruáinggare engorí rasta rasta mari mari bídiyo kiyólla gorór, enka gorór, en hoilé hoibó dé, ettór mazé añára statement 8 taríkor din lekíyore zanai dilam. RSO, ARSA, ARA, ar dase pesu sai Ruáinggar musolman ókkol goillé iín, iín dase militerir fúañti dáiye dé un, en hoiyóre tuáñrare ettór mazé hoibó dé yían onorá muúntu dekíba. Etolla mor Ruáingga juan ókkol onorá úñciyar Allar waste. Ikká ukká solafira nogoijjó, ze zendilla faro éndilla luwaibólla kucíc goró. Noóite dase basibár rasta óilde Arkan Ruáingga Salvation Army, zibá Ruáingga koumor azadilla bóli thaime thaime larái gorédde ARSA asé, ibár mazé onorá juain ói zogói. Ar honó rasta nái. Honó militerir acáye nogoijjó tuáñra. Incá Allah onorá dekíba thaime thaime dase Mog bagire mari mariyóre fúraiyóre. Yáto ARSAr torfóttu elan gorí dedde yían onorá hár zagar mazé dekór. Mog bagire Mondu oddo Musidongor mazé tuwai tuwaiyóre cáñllang gorí boiyé dé onorá aziya statement or mazé fúinno. Te etolla ARSAr lai dua goríba, ar dase onorá ze zeddúr faro eddúr dase Mogottu, ettú basibólla kucíc goríba. Goto hádiya dóti ekkán bídiyo uri aiccé Arkanor zominottú. Ze báinne Arkanor zominor mazé ham gorér, mehénnot gorér, ARSA lekin kissú Mogor fuain, Murumor fuain, Buddhisor fuain ókkol eriya. Héndilla kissú Ruáingga koumoré zulum gorédde Mog bagi cámil óiyore, Mog bagi terrorist. Héndilla kissú dóriyore kissú maijjé yó 5 taríkor din, Mogor 8 taríkka uri aiccé dé eriya. Toi iínor mazé zibá asóli Ruáingga asé, aññí e message gán hás gorí ó manúic gúnolla borir, ze manúic gún Mogor dalal edde, Mogor fuain, Mogor egana ókkol asé ítaralla. Ar ziíne matibó, juab dibó, buzí faijjum de ki manúic iín Mogor dalal, noóile Mogor fuain, noóile Mogor egana. Ziín asóle Ruáingga asé, ítarattú honódin nozolibó, honódin noforibó. Toi ziín Mogor dalal ókkol, Mogor fuain ókkol, Mogor egana ókkol asé, ítara social mediar mazé Ruáingga koumor gurúfor mazé góli gorí roiyóre asé. Toi ikká hoilé ikká hoó, ikká hoilé ukká hoó, ARSA ye namaille namarer keén hoó, maille maijjé keén hoó, kene kene hodó uggúa Murumodda dóriyore dahái nofarer dini keén hoó, kene uggúa Mogore dóri dahái nofarer dini, uggúa Mogore mari dahái nofarer. Ikká zetodilla hotá asé, iín beggún Mogor fuain ókkolottu asé dé. Iín zolibó de hattú, ziín Mogor fuain edde, Mogor egana asé, Mogor dalal ókkol asé, hítarattú zolibó de. Ziín asóle Ruáingga asé, hítarattú honódin nozolibó. Toi hítara doilla bodoilla hotá ókkol iín hoó. Toi gotá háli ekkán bídiyo Arkanor zobinottú uçí aiccé sócal midiyar mazé Ruáingga koumor bazaror mazé. Toi Ruáingga koume yián dekíyore becá-becí asóli Ruáingga koum ziín asé, iínottú becá-becí kúci laiggé, becá-becí yiánor mazé aró mozid gorí faribólla dua goijjé. Toi ziín Mogor dalal ókkol asé, ítarattú zoledde, bordac gorí nofaredde, héndilla yó dahá zar. Acá gorídde ziín asóli Ruáingga ókkol asó, Ruáingga bacinda ókkol asó, onorár gurúfor mazé Ruáingga koumor zulúm goróiya ókkol, Ruáingga koumoré hóti goróiya ókkol, ziín Mogor dalal ókkol, Mogor fuain ókkol, Mogor egana ókkol, Mogor zonom ókkol héndilla asé, iínoré onorá lati duwá duwá mariyóre lañrai doóne. Iínoré kiyólla Ruáingga bazaror mazé, Ruáingga koumor gurúfor mazé, komiunitir mazé iínoré raká forer. Iín de Ruáingga komiunitir mazé táibar honó hók nobone toó. Onorá honó Ruáingga báiyain Mogor gurúfor mazé tái faijjó de asé né? Eé? Toó Moge doilla bodoilla felan ókkol gorér. Moge zeto fira bicí hár bordac gorí nofarér, Moge ekkán istemment nelaiyé. Yíanoré hoto dilla gorí Mogor dalal ókkolé buzái der hoilé hoibár honó giya dó nái. Ruáingga koumor hímmotoré báñgi feladde. Toi Moge kobza goré honó osubida nái toó. Ducmon uggúa homi zaibói de, uggúa táibo diri. Toó Mog loiyóre de hámaha Ruáingga koumottú mukabela gorá foribó toó. Toó yíanor mazé ettór horáni bad hoó forer. Añára Ruáingga koume saádde ki ducmon duwáttu uggúa homi zoggói, uggúa fúrai zoggói, ducmone ducmone maramari di, ducmon uggúa homi zoggói. Yían Ruáingga koumolla faida de. Mone hoilé Mogol óggoi, azad goróggoi, mone hoilé Bormar zalim sorhar militeri gormentor loggoi, honó osubida nái. Uggúa homi zailé Ruáingga koumolla faida ódde. Ruáingga koumor hók tuadde ítaralla faida óibo de, luksani honódin noóibo. Toi báiyain ókkol, hotá hoitó saidde uán, ze bídiyogan uçí aiccé, saáiyoré dua gorón, saá aró báiyainne muúr mikká héndilla gorí faribálla báiyainnoré hímmot diya foredde, báiyainnoré modot gorá foredde. Aró Ruáingga koumor fathi ókkol asé de, ze honó fathi eriya Arkanolla zodi, hókolla zodi uiththé de óile hítararé yó buzát zaiyóre Arkanor zominot gola diya foredde Mog Bormar loi mukabela goríbolla. Tuáñrar dóilla najaiz ókkol ziín asó, sátta mozak goródde, ziín Mogor fuain ókkol, Mogor egana guccí ókkol asó, ere Ruáingga gurúfor mazé, ziín Mogor dalal ókkol asó, háiya corom de tuáñrattú gín fitta de fúraddo nái. Háiya corom gín fitta zodi tuáñrattú táito, tuáñra ziín tátta mozak gorór, iín honódin gorí nofaittá. Tuáñra zubanor mazé 24 gónta galali, 24 gónta ar zonor maa bóinoré loódde tottú nái maa bóinain endilla, ó begairotor fuain ókkol. Háiya corom, edún fura Ruáingga koumor muúntu alem asé, mastor asé, háfes asé, burá asé, hoicca asé, juwan asé, tuáñrar maa bóinaine nofúner, asólodde tuáñrattú de gairot nái, gín fitta nái, tuáñrar zubanottú zeilla mone hoó éilla gail di farór. Ziínottú gairot nái, insaniyot nái, iman nái, manúic iíne bura añára nizor zubanottú gail di faribó de. Aijja eggúa mor eganaye fúnibo falla, aijja eggúa mor fuaye fúnibo falla, aijja eggúa mor bafe fúnibo falla, aijja eggúa mor moye fúnibo falla, aijja eggúa mor báiye fúnibo falla, maye fúnibo falla. Eé? Ziínottú háiya corom gairot táibo, ítara honódin héndilla bura añára istimal gorí nofaré. Tuáñraré de sóiyi gorí zonom dito bóli, sóiyi gorí zonomor fuain óita bóli tuáñra híin gorí nofaittá, goródde híin. 24 gónta mukor mazé galali, 24 góntattú 24 gónta galali. Eé? Tuáñraré gail di diyóre zonom diyé néki? Ziíne galali gorór híinoré hoóidde. Eé? Gail dogóne tuáñra gurúf mare, tuáñra maa baf loiyóre, bái boinain loi, tuáñra fuain suain loi, baniyóre gurúfor mazé galali gorógoi eccattá. Eré Ruáingga koumor bazaror mazé kiyólla aiyóre galali gorór? Begairotor fuain ókkol. Háya corom ekkána nái tuáñrattú, gín fitta nái. Tuáñrar bútore de iman de nái de nái. Insaniyot tó táa foittó, kafer hodinottú insaniyot asé de, hítara dói lila no goró, tuáñra goródde héndila. Aijja Ruáingga koume Arkanor zominor hók loibolla mehénnot gorédde híinoré jozba dibo tó, híinoré himmot dibo tó, híinoré modot goríbo tó, aró híin loi tatta mazak goródde háya corom tuáñrattú ekkána nái. Begairotor fuain ókkol. Gail di faribá, iín hom taráttu zolibo honné? Zen tará Mogor fuain asé, Mogor zonom loiyé de asé, zen tará Mogor egana guccí asé, zen tará Mogor dalal ókkol asé, híinottú zolibo, híinottú zolilé galali goríbo. Ziínottú iman nái, híine galali goríbo. Ziínottú gairot nái, híine galali goríbo. Ziínottú maa boinainor háya corom nái, maa boinainor lagai di táikke, híine galali goríbo. Acá gorír mor báiyain ókkol buzí faijjó buli. Hás gorí Arkanor zominor mazé ze báiyain gúne ehónor thaimor mazé mukabela gorér Ruáingga, fura Ruáingga koumor hók loibolla. Aijja honó hítarar hókolla duñredde no, mukabela gorédde no. Hár uggwá Ruáingga, Ruáingga, sóiyi Ruáingga hoódde itarar beggúnor hók faibolla gorédde. Toi héndilla ítara gorédde híyanor mazé ziín sóiyi Ruáingga hók tuwór, azadi tuwór, cánti tuwór, nizor dec tuwór, toi tuáñrattún hók bono falla báiyain. Tuáñrattún hók bono falla, taráre modot goríbolla, taráre himmot dibolla, taráre jozba dibolla, taráre muúnmikká bori fare fán, muúnmikká aró mozid mukabela gorí fare fán. Gorónnar hár ekzonor uore hók bono falla. Étolla hoóidde báiyain, ziyán Ruáingga koumor luksani aiyé, ham yían nogoró. Ziyán Ruáingga koumor faida ór, yían goró. Etek nogoijjó, etek goríyoré honó faida nái. Etek goráttun aró uggwá báiyoré nobuzédde, ítare buzáibolla kucíc goró, ítare buzái dibolla kucíc goró. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.